Опсынан ырык үчүгэй. Ниссаннар Алло. молодежтар. Итан өйдөни, оказывается, билеппитин уже лэс бүтейпит. Мадырашты айтыру. Погнали, блин! Максимальная скорость 750, смотри, сразу. О, максимальная скорость покажи. Бам. Опа. Вообще капец до мелочей придумано, задумано. Продумано. Травалырың доҕоттор, Монорель Сёнан көрөрбүн сарсыарда олох эрдэ туран Уфуна диэн куоракка тиийдим. Токиоттан 5 километр ыраах турар. Монорель Сёнаны хантан билбиппин кэпсиир буоллахха, бу соторутааҕыта Инстаграмҥа рекомендацияҕа көрбүтүм. Уонна аппа маннык баар этэ дии диэммин көрөргө санаммытым. Кини 1970 сыллаахха Mitsubishi компаниянан тутуллубут. Поезд айанныыр суолун уһуна 6,6 километр уонна 6 тохтобуллаах. Уопсай айан уһуна 14 мүнүүтэ. Маны рейсэ сүнүн сүүйүтэ бэйэтэ туспа суоллаах, ол иһин наземнай транспорга мэһэйдээбэт уонна пробка аҕыйыырыгар көмөлөһөр. Бэҕэһээ Токиоттан Йокогамаҕа метронунан поездынан айманан мунан-тэнэн кэлбиппит. Аны хостубутугар үчүгэй түспүппүт. Бүгүн бу поездынан, автобуһунан торговый центрга кэллим. Онно кэлбиттэр автобуска киирэргэр хаччы төлүүгүн, төлөөбүтүн кэнниттэн биирдээн хабыллар. Тон ордугун иһин биэрэ барыта автомат үлэлиир. Уонна автобуска киирэн баран олорбутун кэнниттэн биирдэ айанныыр. Ону маны ыйыттахха үрдээҕин көмөлөһөллөр. Билигин юбилейнай магазиҥҥа киирэрбин ыйыттым. Ханна национальнай быһахтар атыланалларый диэн. Ону өр бай көрдөрүтэ барытын хаһыста кимиэхэ эрэ эрийдэ эйигин. Диэти үс мүнүүтэ буолла эйигин уонна баһарда. Алты ситээскэ баар диэтэ. Уонна интэриэһинэһэ диэн приложениенан иин туттубаттар. Карта торгового центра диэн диэбит курдук. Ну, короче, туохтаах блокнотик курдуктаах, ол блокнотигар маннык хас биирдии этээскэ ханнык фирма баара хуруга сылдьар. Ол онтукайын көрдө уонна сүбэлээтэ. Интэриэһинэй баҕайы. Вроде бы Япония сайдыылаах дойдуга сылдьабыт эрээри биир аспектын көрөр буоллахха там DVD дискалар, кассеталар игин бааллара хайда эрэ 90 сыллар курдук. Билигин даҕаны кумааҕынан игин тутталлар жестко. Это что за аппарат? И очень-очень много кнопок, о которых я сейчас вам расскажу, постараюсь рассказать. Я во многих не разобрался еще. Обзорщиктар дьыала хайда? Утуйан тура-тура массыына обзордуулар уолаттар. Автомания YouTube каналыгар. Четко. Обзор бөҕөтүн уһуллубут. Икки обзор уһуллубут бүгүн. Икки обзор. Сотору YouTube каналбытыгар көрөрүн. Ханнык массыыналар көрөбүтүй? А, Nissan X-Trail, он Nissan Serena, гибрид, e-Power, новые технологии, мощь аппараттар вообще. Коротко, хайа ордугуй? Икки нешейдер. Бире кроссовер, бире минивэн. Семейная машина, бире эдэр ыччаттар эмиэ дьахтарын хөп. Опционал ырык үчүгэй. Ниссаннар Алло. молодежтар. Братым аяқтабыт. Просто бы Илиюн ыттахпына камера миһэйдиир хаамарга эҥгэрэ чтобы маннык удобно ходить. Илиим просто ураһан, он как будто полка убукудук баран иһэн аачы. Так хала барда. Ба, ба, ба. Блин, аһыахпыт, онна еще булаппыт. Ол онно тахсабыт билигин. О! В общем, в башне облом, обломов сегодня много. Оба, да? Хабаргалаан диэн. Хайгили. А так Коля образгар тилбит ээ, вообще вообще. Коля, Орел. Что, куда приехали, ребят? Местный Лас-Вегас. 6 19 этээскэ диэри билигин хатаабыппыт. Көстүбэт Смотри, пам. Что, здесь? Здесь? Скорость спа. So welcome to Sky Garden. This ありがとうございます。 国内最新のエレベーターで69階まで40秒でご案内いたします。スピードメーターから。ありがとうございます。いってらっしゃいませ。 Ой, мы поднимаемся. Рот, рот открой. Смотри уже. 100 метров в минуту. Че, уже что ли? 300 метров в минуту. 750 это потолок. И... О! Все, началось, да? Чувствуете, да? Максимальная скорость 750. Смотри, смотри, О, максимальная скорость покажи. Бам, бада. смотри, как этажи меняются. Смотри, смотри. Мне надо посмотреть. А ваши лица. Кугах билиннэ. Чувствуете? Уже все, меньше. Дьэ, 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 бытаарда. Мы поднялись на конечную. Девятый этаж. Уф. Ну сейчас. Добро пожаловать подойди. в ночную Йокогаму. Мы находимся в Landmark Өнөр Tower. ол онтон Это там обставытым. на 69 этаже. Поднялись на суперскоростном лифте 750 метров в минуту. Биһэ туох атылынар эбитий. Магнитиктер бааллар. Опа, холбонно. Вчера? Какие ваши ощущения? Ощущения самые прекрасные. Хабдуйте. Кус барда. Бар дух. А мы вообще чук кыдырыбыт. Чөккө да? Багая жүпсү бин көрөмүн. Тамак 100 йен, да? Тошин? Жесткая оптика ло. Да. А тамак сү бин көрөт. А бу кэллэ. Дьэ. О бу кэллэ. Бу Дьэ, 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 бу кэллэ. О. Дьэ, дьэ, бу дьэ. Алах бутур. Бу дьэ. Хай хай айхан нара баран. Сына баран нарати. Бахайдыгын. О, бахан нары 2 километр была. Аша чүк. Көрө. Оу. Оу. Оу, хада хада. Эс. Ханна уралын. Эс храпу. Как байды кыжабыт Йокогамаҕа. Баҕаһа манна кэлэһэ дьыыппыт. Олорон хатаһаннаах этэ. Хойутаан хаалбыппыт. Өссө колесо безрэ ньамньа хойутаабыппыт. Бартыгар хойутааҕын буолбута. Уонна бүгүн иккис түһүнү байына биэрдэ. Хамай үһэ тахсыбыт сирин ханныгы эне маша. Бу быһылаахпыт. Бу да. Японияҕа. Отон Абу Аан Даби дойдуга да. Абу Даби хоҕаданут. Бурж Халифа да. А. Барбадан да. Дьубутум да. Бурж Халифа мен хамул хан тох вышками. Э, онно хожуотах биле. Э, да. А. Че буде хамул хан тох. Хамул хан бу быһылаах пока что. Останкиноттун. Бепи хан хиздан. Останкиноҕа хожуутум. То баар улахан былааны ол улахан билбэтим. Останкино үрдүк бу. Маннаҕа. Жина нуква. Вообще русский үрдүк бу. По кварталам, типа? А там уже карта. Надо. Хамяха кэлбэт. А бу кэлдэ. Чуктива, иди. Кэнни. Тахан калерия, да? А, все. Вот. Вау. Мощная идея. Ну. Типа старая карта, да? А круглый деп көр. О, медузалар. Тухтар будет бу. Өссө маннык зона баар эбит. Бу дьоннор уочараттаан кэтэһэн олороллор. Бу балар олорон бүтэллэрин, маны дьон боҕото олорор эбит. Типа, поскольку-то минут тебе курдук. Бүтэ курдук та. Муран нырбыт киирэ маһыдьар курдук та. Конца и края не видно. О, книжки. Коляҥҥа ровно буолуохтаах. Да? О, ини Вообще не взять же. Вообще не взять. Да? Барда! Бардача! Нижний брейк! Нижний брейк, Барда! Итак, ребят, смотрите, мы были вон, вон там вообще высоко. Давай, блин, за сколько секунд спустился? Погнали, блин! Дьоннор таҥнары эргийэ тураллар. Айыкы. Американские горки. Япония. Хатан уступпут камераны көҥүллээбэттэр уу. Матайбыт ата ваниш диэн Вообще, уже иһим жестко кычыкарына сылдьар. Оо, киирэн эрэбит. Давай, на. Итан өйдөнүө, оказывается, билеппитин уже ылаас бүтээппит. Мандыраштыы айтырабыт ол. Аҕала-аҕалабыт ол. Вот бастакы эрээккэ олоробут дииллэр. Передері харахтарын көрүөххэ. Задняя дорога на Римбата, Макс. Бастакы олоробут эмин. Боевой настрой. Коля ханна олороҕун? Второй ряд. Үһүс бүтэһик. Үһүс бүтэһик. Ыһыллар, что ли? Точно, да? А, я, блин. Жестко турар дии. Жестко дии вообще. Уже тастаһын баран эрэрдэр. Зря подписались. Зря, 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 вот. Ханаабытын үллэстэр. Башымыз қайдады. Иһин барда күүрэ алла. Били манны эргинен тахарар түһүрдэ батта. Ону гыдаалаан хатаан киһи хагытаабат да. Жым гынан балар он. Чөккө. Балар сахтылара бола, биһи хагытыр бу. А, биһи эрэ хагытаатыр. Ким да биһини бүтүнэ хагытаабат даҕаны этэ. Да? Да, да, дико хагытаатым дими. Үчүгэй үчүгэй күүрүү буолла, уонна үчүгэй холкутааһын буолла. Хадда өрүһэрталах расслабись буолаабыт курдукпун, чэпчээбит курдукпун. Ыстык баҕайы. Олохпор бастакыбын американскай горкаҕа сырыттым. Японияҕа. Үтүө күнүнэн биһиги Йокогаматтан Фудзи вулкан анныгар баран эрэбит. Манна интэриэһинэй Поехали. интэриэһинэй түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Манна автовокзалга кэлбитигэр билиэт ыларбытыгар автобуһунан кэлэ барабыт буолла дии бу станцияттан. Оо, быһыдьы. Аны билиэт ылбыппыт, аны миэстэбит маннык үрүөт араал олорор этибит. Ону чөчө кэлэн баран этэр, билиэккитин аҕаллыҥ, билигин эһитин уларытыам диир. Бары бииргэ олороххут диир. Уонна администраторга тиийэн вообще мин механически уларыта истэ. Вообще японецтар сервистара маннык. Seat number 5. Hi, five, five. Okay. I don't know. 5 8 5 8 5 5 5 5 8 5 8 Эмиэ бырааппын кытта олордубут. Кыргыз да. А, нормально, более-менее. Кырбой Устуллахпыта. Монтаж тиргеде. Кадары кирбет бит. На коленках. Бүгүн монтаж боҕотун оҥоруохтаах Айхан. Бүгүн биэриини таһаарыахтаах. Бириэмэ хаһый? Иккини уон Иккини уон ааста. Киһи аҕыска дылы бэлэм оҥоруохтаах. Делаем, да? Хай. Эй, меня кэбит уже. Опаня. Ардахтаах киэһэ көрүстүм мин аналбын. Ол онно Фудзи. Фудзи тура. Дьэркэлэхтээх диэк кэллибит. Кураппыт аата Фудзикавагутико диэн. Японияҕа улахан куораттарга уопсайынан проблема велосипед арендалыырга ол эбэтэр приложениеларын хачайдыахтааххын биһиги биһиги биһиэхэ санкция быһыытынан хатаан хачайдаммат биллэн турар ол иһин за наличку хатаан ылбаккын чисто приложениенан эрэ ону хатаан хачайдаммат ол иһин бириктаабакка сылдьыппыт бу билигин манна кэлбитэр бу велосипедтар бааллар Бу бу араас билигин талбыппытынан хатааһылыы барабыт уже манна хаччыннан кэшинэн төлөөн баран барыахха сөп либо либо картанна простой манна Здравствуйте. Аны буоллаҕына туох хастын үчүгэй күннээх күн буоллаҕына биһи биэригинэн хатааһылыы барыахпыт баҕар баҕар туохха тиэппит Лес самоубийц. Бэҕэһээ дьиикэй күн күнүү күнү буолбута Сөхсүмиха панорама. Күнү быһа күлэн тахсыбыппыт, ол күлбүппүт ааспакка диэри миигин үтүктэ хоруйан. Здесь, здесь главный код здесь. А ты что думал? Япония, Япония вообще не отапливается. Вот это настоящая Япония. Дида. Да. Да, он любит, да. Ой, простите. Вместо... Тут, тут типа хоси батл. Мощный Дида. Вижу. Опа. Там надо музыку поставить, да? Велик лут, Без зубной щетка. Соттор. Остуол. Оны утуйар малбыт. Вообще ди. Дьэ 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 дьиҥнээх Япония кэллибит. Вау. Ол иһин бэҕэһээ наһаа үчүгэйдик күлбүппүт. Күн аҥарым бу приключениены кэтэһэммит күлбүппүт быһылаах. О, аспытым. Thank you. Аригато. Чаас анараа өттүгэр биһиэхэ сообщение ыыталлар Коляҕа. Коля сааҥҥа. Уонна этэллэр, хайа хаһан кэлэҕит дииллэр. Ханна индийиппа? Онтон бу биһи хассын хасыҥҥатын өйүҥҥэ буруйнаабыт хост отельбыт бүгүн кэтэһэн олорор эбит. Биһи бэҕэһээ регистрацияланып этон бронньурбутугар тугу эрэ сыыһа гыммыппыт дуу, эмэ да сөпкө гынар курдук этибит дии. Тоҕо эрэ какой-то глюк случился ол иһин. Бүгүн онно баран эрэбит, эмискэ. Уонна ол гостиницабыт массыынанан бэйэтэ ыла кэллэ. Вообще, сервис на уровне. Lake Villa реклама барда. Окей. Рик Вилла бытыр кэллибит, мана телегаҕа уурун. Оба! Хайдаҕай бу? Лайк Вилла. Чем? Сами не можете чемодан дотащить. Это мен уже бүтүм дии, хайдах кызым. Ох, я не тебе. А, Быстро слух. Fuji over here, over there, over there. Оо, Көстөр, да? Оо, сотору билигин бу былыт тарҕаныаҕа бии чааһынан игин. Э, бии чааһынан 11, 12 хаҕанай тахсан көрүөхпүт. Вау! Тутуохтар аһаҥгыла бистэҕит. Баҕалар быһылааҕа. Миллионигынан. Аҕаллылар. Ты миллионник ботаҕа булу. Боотур этэринэн 2 миллионник да. Кошачниктар деді. Иһирдьэ куска баата бар хат. Манна да. Куска ресепшенге кэлэн олору. Куска болмай. Вау. С утра, говорит, с 4 утра идете вот с отеля выходите, выходите к озеру, и вот такой вид будет у вас, говорит. Именно утром на рассвете. С 4 до 6. Түөрт чааска дии. Часка, ага. Соктарбыт бааллар. Если что. Бу тапочканы дьиэһигэр кэтэбит, онно баар тапочкалары таһырдьа кэтэр барысы туспа. Оо, тураллар. Вау! Улахан остуол. Крутяк ты? Барный кухня. Вот разы кистяски даҕасылар. Ммм. Онно уборный. Көрөххө бардым. Ыксаабакка. Эс, эс, тохтоо, ким ханна сытарый? Ким ханна сытарый? Ачаан мин? А, мин манна сытабын. Мин манна сытабын. Достар. Мин манна сытабын. Мин манна иһиргэ сытабын. Кухняны көрдөрүөххэ. Газовая плита, микроволновка. Бу секрет микроволновка, да? Духовка бүтөдү. Тостерына типа. Okay. You don't need to, you don't need to buy any waters because the water in this room you can drink directly. Okay. Okay, This that's room, cool. This water from Mount Fuji. This is spring water. Ooh, that's That's why really you cool. don't need to buy, water. Okay. Горная вода. Near this place, I have a magazine. 7-Eleven, Wilson. All magazines that do the. Ah, like the, 7-Eleven. Oh yes, right. Where? So there. Эс. Коля. Раз канал. Көрдөрүү приколы. Билигин билбеккалар бупут устуулу таһар бупут уонна хайдах аты устуул көрдөрөр? Туох устута? Устуул. А, устуул. Көрүҥ бу. Хайдай. Вообще. Мощный делаешь? Как-то. Удобно. Так Колян айаҕын атан баран биһиэхэ конкурс бэлэмнии олорор. Блин, Айханнын биһиги картинкалары, массыыналар логотиптарын, фирмаларын таайыахтаахпыт. Коля оонньуу бэлэмнээбитэ хас хас күн быһа бэлэмнээтигин? Уонча күн да? С Алматы еще. Там по 10 минут тебе. Аэропортка. Аэропортка айанныыр күммүтүгэр Алматыттан. Времени нет. Короче, суть маннык в Они эксперты по машинам, а мы эксперты в другом плане. Мы А мы эксперты. долбиши. А мы не эксперты, короче, а. Короче, Коля тут замазал все логотипы, не знаю, что-то еще сделал, будут вопросы. А мы должны... А, сахалы-то. Ага. Дян Короче, массына... Да, я вот ханнык массына. Картинкалар эһиэхэ көстүөхтэрэ онон өйдөнүөҕэ. Чэ, бардыбыт. Бастакы массыына. Креста. Крис. Да, Сразу, да, сейчас Креста. Да, Креста было. О, вот вот вот. Да, Чайзер. О. О, корона бошка хасыры хыллаҕа. Карина! Тойота Карина, да. Это... Nissan Skyline. А, Б. Да, араас кытайра Подсказка этим. Икки бырааттарын уже эттиит. Что, Кариналар Чайзердерде. Камри, да. Да, туох батта. Крест. Крест. Креста Камри. Кроун. Краун. Креста диэм это диэн. Так и думал. Nissan ду, Toyota. Ох, Toyota. А, Toyota. Точно Toyota. Элбэхтэр уопсайынан. Легендалар дии. Эс. Самурай что ли? Марк. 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 Какой кузов? 1-0. А? Какой Марк? Осуну это Марк первый! Марк первый! Марк. Да, явно тайба 1-0. Дальше буду. Ага. Hyundai. Hyundai. Окей, простая. Easy. Башы баарсан бардыгар. Дальше идем. Аллара да. Супер Форсер! Айхан Каин пока. Очко Михала. Субару! Да, да. Саатымары дыгылар. Сәрі дальше. Чача! Два! Марк 2. А ты куда? А так кто Марк 2 хаят? А то билбетим, я все Макс- картинки Марк подзамечал. Баннер билер Что успел, что успел, то Дальше, обработал. дальше бардык. Это чөкө Марк 2 я. Стиль. Сәрі дальше. Оу. Принцип баранда. Бентли. Хау. Аой. Туй башыла. Е. Истерикит по-любому. Истепит А. Е, по-любому. бу деньги. Крайслер них бам. Нет, Е. конечно, Б. Звонок другого раунда. Коротко. Еп тентен да. Есть еще подсказки? Звонок другого рука. Тебя подсказка лани? А, Только, только не видеозвонок. Да, э, А, давай, давай. давай. Онюк, онюк ты мяхмас болдун күн. Хаяни подсказка лани. А, Бихиманын нахайру рух бити. Короче, короче... Бу. На букву Б. Б, да. Страна. Бентли. Страна В общем, производства. о, в общем, скажем, да, наверное. Подсказка Да, лани? эта марка несколько раз производила самые быстрые автомобили. Бугатти. Да. Е. Тең тең болды, да? Счет қай? 3-2. Это второй. А, еще кто-то. Меньше от трен фиксирует. А, давай, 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 давай. Фиксируй да, да. Ехала. Джагуар! Молодцы. Импреза! Субару Импреза. Воу. Хаддай. Тут даже сказать. Хаддай, Толя. Рено! Рено! Эй, Вольво, Импреза. Барды. Окей. Дальше. Е. Да, жыбы была импреза. Nissan GTR. Хау. Импреза вот так, да? Хау. Nissan Skyline. Хау. Чайзер. Хау. Чайзер Ну так фарата чайзер гүмегин. Хау, вообще Эс, можно. вообще. Олхатын. Мин Nissan них мара. Subaru Legacy них мара. Хм. Марк 2 на мне. Не в Что, чем. RX, Ага. RX-7 что ли? Нет. RX-8? Хау. Да. А? Ботур ден. Жестко. Çıktı. Жестко. Дерме гнеди. Магнира. Кана ботор димар. Толк. А. Ё, пошмай. Nissan это. Хау. Эс. Toyota, да? Тойота. Toyota, Креста. Креста, Чайзер, Карина. Вы другие Тойоты не знаете. да? Камри. Тойота Mitsubishi. Эй. Калдина. Эй, да. Хау. Хана. Toyota, ким не здесь? Марк X. Не, не, не. Такой Марк X не в тему. А, кто там? Чайзер вот так туттун. Капота маны тигр. Бук-бук. Ну, ол. Мантырмек балар гая. Чугусы. Ага. Да? Ладно. Билет жоңу төрин бары ол. Подсказка. С какой буквы? Ча. А. Тойота. Ален. Эй, не, не. А, Аленка Магнир, да. Билеге мя. Альтеза. Да, красавчик. мы не презрели, не? Джера, Джера. Интересно. Подъехал. Лада. Это не- Нахатыр генже. Айхан. Латскыннар не. НРД. Чада? Эхе көрдү таныскыны. Чайзер. Во. Чайзер. Да, ну маз, бля. Изи. Дальше. У, чуку тут где. Бентли. Макс. Крайслер. Бентли. Хау. Хау. А, Блин, Роллс Ройс. Хау. кимден? Джара. Джара. Блин. ДБ-9. Модель есть такая. Модель есть Эштон такая. Мартин ДБ-9. Во. Астон Мартин. Красавчик. Что качеры не 5-7. О, Михасим, да? Голос, блин, Айхан. Так, так, сразу. Skyline, Nissan Skyline GTR. Да. О. Кая? А, Додж. слушайте. Додж. Ау, красавчик. Дальше. 9-5 в пользу Айхана. О, Джара, Джара. Джера, сейчас. Джера, сейчас интересно будет, короче. А, блин, кимде? Умбата это дювень. Тойот. Это не Кая, Лада Toyota. что ли было? Это Лада, седан, вас. Сайбер, да. Волга Сайбер, да. Да, надо, чтобы обзор дал, чтобы Вот, я вот видел машину, ужасную машину, я жестко не хабрю. Сайбер был он, видите. Дальше. КамАЗ-то. КамАЗ. Камаз-то! Тайда! Мустанг да, Мустанг да. Мустанг. Камаз. Изи. Эзе. А, Супра. Хау. Эс, не. Тойота. Хау. Тойота батахта. Mitsubishi Lancer. Хау. Мазда. Хау. А, Honda дии. Honda. А, Honda Civic. Хау. Honda CHR диэн да. CVR. Хау. CRV. ХРБ. ХШР. ВР. Honda Mazda. Эй, деп айтат Адамасын РГБ Honda. По приколу его. Honda. Honda хана. Honda Accord. Хайдай. Хау. Honda двухдверный Accord. Да, Honda уонна атын аттары мин билбэппин, бартын аттары. Honda вообще. А, хо, не, мин башылып Honda. Ча, эти. Вообще не знаю. Сдаем. Honda Integra. А, не. Хайдахта та его Не удал бы. Алгастаганы та его. Дальше ехала. Марка. О, это же Линкольн. О, красавчик, Макс! Думал, не отгадает бы. А, Нифига себе. буду Дальше? сложно, наверное, будет. Дальше? Еба. Селика. Хау. Хайдах полный. Тоқтар. Башылы. Тоқте, ким этэй? Аспка жипити бары ди. Бар это куда? Ага. Nissan да был. Бар, Nissan, бар. а, Nissan, Ох, ох, Nissan. Э, пока. А так где-то видели, ладно? Да? Эпитема. А что за марка? Музейга. Mitsubishi, Не. Honda. Honda. Honda CR. CV, Civic. А, мы там видели, ди, на парковке где-то рядом. Ага, ага. Ну, понял. Ага. Я, я говорил. Honda Короче, мен бана хайдаттады. Аккорд уркуба шан. Да ладно, это сложно. Сложно. Honda Prelude. Плюта. Прелюд. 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 Дальше. Ой, это тухте. Ким не А, та-та-та. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Астон Мартин индия курдук короче. Икки буквалаах дии. Икки тыллаах дии. Икки тыллаах. Ага. Ага. Подсказка? Так, у тебя первое слово на А начинается. Эштон Мартин буолбатах. Иккис буквата ханнык Эштон Катчер эмиэ буолбатах. Не, я не. Мин билэр этим, маны түбэр бар. Ага, мехам бар это. Хатан костабаҥар гынным. Аль. Аль. Альфа Ромео. Е! Бой. Дальше. Дальше. Oh my gosh, тугуй буда. Э, маны Вертолет. М диэн тугуй бу вообще. Тут мать, тут точно Мазда вот. Майбах! Майбах ханнык эрэ. Посчитай их Да? Ну это спорткар жесткий, да, явно. Тебя хотя бы страну угадай. Китай. Хау. Америка, Хау. Европа, Англия, Индия. Польша. Да ну. Россия тихомаран, да. Да? Пошел. Я на макету на Да, российский Российский спорткар. Москва да. Ким диэний? Женское имя. Марина, Маша. Звонок другу, звонок другу гына хатан. Марина, Маша. Тренер буолар гына. Марфа. Борис. Маруся! Отгадал, да, за это вообще три балла Да, можно. да, Жестко уникальный дыртай олору мин. Эм, просто мин билер мин просто пашка мин. Билбэккин батта Макс. Билбэт этим да. Билер этим. Э, билэр этим. Ага. А, во. Аллаға дии Краун, краун. Крам. Мин не билем это просто берем. Мин аты генюге. Раз, два, три. Honda. CHR. Хау. Та-та-та-та. Это же. Она же была. Нет, это не было. Нет. Было, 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 было. Хау. Toyota. Ох, Toyota вот Toyota же. Toyota вот Тойота. Toyota да? Supra. Хау. Хон... бля. Toyota Cresta. CHR. Хау. Хау. Вообще легенда была машина. Да? Ага. Toyota. Типа Макс, Макс билэр. S86. Мин не билем. бай. Тара ким диэн этэй дьэ? Пида, Марат пида. Хау. Блин, Toyota Max. кузов 140 да? Хау. А, тоқта, 180-й, Хау. 240-й. Хау. Да, а чего было тахте? А, да. Эн тоже ким тугун хайым. А, он Хау. тоже ким кенер. Макс отстает где? Макс, их подсказка. Тебе в Инстаграме писали насчет этой машины. В Инстаграме, да. Инстаграмын көрөр. Да. Или, или Ютубка ду. Умнаспын. Обзор кого там диэн да. Ага. Типа Хемингуэй не хватахта. На букву Х да. На букву Х. Ага. Toyota жесткая хантан эрхустан эрэрбутта. Ну это народное название на букву Х по-японски. Самурай кто О, о, вот это флешбеки. Да. Хуруарт. Типа такое, да. Сейчас даю подсказку. Ага. В названии есть две цифры у нее. И от этих цифр идет название на японском. Сап. Билбэппин. А так кыратык үөрэппитим буолар хайым эбитэ. Маны уфошер товары Это да? Хачироку. Во! Хачироку. Хачироку Toyota AE86. Эпиттера. Хачироку. Тебе же писали, Макс. Писали, ага. Хачирокуну обзордурун буолар диэбиттэрэ. Бүгүн уһуруйбуттара. Мана Айхан биле болуктан. Easy. Easy, да? Сразу көтөр. Easy. Орел енді. Хария Toyota. Неректе. Асылы деп Хария. Lexus. 570. Алекс. Toyota Harrier эме. Harrier. Харриер. Дальше. Вау, Lotus. Альфа Ромео. Mazda. Mazda. RX-7. SX7. CRV. Mazda RX-8, RX-7 буолбатах. Mazda ким эриден бар этэ? RX-8, RX-6. RX-5 что ли? А? RX-5-то? На одну букву ошибся. 4. На одну букву ошибся. SX5! Когда это? SX4. NX4. RX, RX, RX. RH. R. MX-5. MX-5, MX-5 или Roadster. Mazda Roadster нет, Mazda Roadster. Микс. Да, да, да. Дальше. Слышал, ага. На скорость. Вай, вай, вай. На скорость. На скорость, что ли? Хая! Какой на скорость? GTR да буме. GTR где? Nissan GTR. Кузов. Новый кузов. Он 23-го года. Я не помню, кто кузова. Потом Nissan снимали, где когда Вот кузова я не помню, я вообще не знал, что такие кузовы. Я думаю, старый, новый, средний. Да? А, потом, да. Последняя. Nissan 35Z, ходай! Красавчик! Дикэй, дикэй. Паха! 17 хеттаҕа кыйтары буолла. Массынаҕа кыстыганы хуохпун өссө видео дакаастыы. Правам да хуох Биир аҥаар час мин хатаан утуйбатым. Туох эрэ эппиэтинэстээх түгэн түүн эбэтэр хас сарсыарда буолар буоллаҕына хатаан утуйбат идэлээхпин. Түүн үс чааска тураммыт таймлапс устуохтаах этибит. Ону бу хатаан утуйбаккабын, тулуйбаккабын фотоаппарааппын туох диэкки Фудзи диэки хайыннаран бараммын таймлапс устан эрэбин. То бу былыттар бөҕө усталлар. Онтон бу биир өттүгэр көрдөххө ыраас халлаан дьиҥэ. Бу өттүгэр били хайыннарам эмиэ аҕыйах каадыр оҥорбут киһи сулустарын үчүгэйдик хамсаа этилэр. Бу Фудзиттэн баҕар Фудзи эмискэ көстөн кэлиэ диэммин мистическэй баай буолуо видео хатаныа диэммин эрэнэбин испэр. Түүн үс аҥаар чаас уолаттар бары турдулар, бары бааллар. Боотур бүгүн турда хаты, нормально турда. Нормально турда. Боотур вообще букатырскай сонно. Колян көстүбэт. Кисик эмиэ бар. Ону бу. Фудзи доҕоттор. Фудзи. Тоҥнубут эрээри дьоллоохпут. Сарсыарда үс, үскэ туран бараммыт манна кэллибит. Күн көрүстүбүт. Күн тахсарын, күн тахсарын кэрэстибит, онно Хайабытын көрдүбүт, Фудзиямабытын. Бастаан былыт бөлөөспүтэ. Вулкан. А, вулкан. Бастаан былыт бөлөөспүтэ. Онтон хата билин бу арыллан ыпырастык көстөн турар. Үтүө сырдыннан холорук курдук бардак буолбут. Так бу японскай ороҥҥо утуйбутум наһаа үчүгэй, үрдээх ымнаҕас, сылаас, ыстык баҕайы. Это что за красавчики, а? Вау. Абаккалаах байтык Фудзи фонугар турбуттар өссө кинилэр. Хаһан эрэ ылыаҕым айаан даҕаны. Сузуки Jimny. Несколько попыток было сказать. Хоп. Хоп. Мяу. Великпытын бу олорор гостиницабытыттан ыллыбыт. Босхо биэрэллэр. Адда эрэ күлүүлээх баа билисипиэт. Удобный хоппай диир. Патрик удобный хоппай диир. Илиҥ маннык Аатыр уолу Та үөрэниэхпит. 18 километр. Погнали. Уну батыбытта. Макс тиһигэс баайда доҕоттор. Киһигес була лайкта турорун комментарийдан. Аны аны. По секрету тахна ындыр киһигес. Бу секвоя ботах булай. ことにあんまり感慨深くなくて。 Здорово. Вау. Вау. О биһиги курдук кумааҕы баайаллар эбит дии. Мин ону өйдөөтүм. Ол онтон ылаллар. Өйдөттүлэр. Бу мантан сүүс эҥэ ылар эбиппит. Онно ол онно тиийэн баайар эбиппит. Стоян. А, бээтигэр угабыт. А, кимтэн да ипаккара диэ. Сөп. Ону туох баар үчүгэй баҕа санааларбытын этэн бараммыт баайан биһэбит. Бу манна угар эбиппит. Бу манна. Бак угабыттан таҕабыт. Буоллу. Туох диэн суруллубутун билигин переводтаан ааҕым. Божественная лотерея да. А? Божественная лотерея диэн дии. Лотерея диэн да. Лотереяҕа кыттабыт да. Бог лотерея диэн. Лотерея диэн арыйа тылбаастаабыта буолуо переводчик баар. Бу уһун ба текстах. Бу түгэр эмиэ. Поклонение Божий свет естественно сияет в вашем сердце. Вай. И эти слова поклоняйтесь Богу всем своим сердцем. Бог. Бо. Опа. Bye, dude. Кавагучи Асама Шрайн диэн сиргэ кэлэ сылдьабыт этэр. Үчүгэй баай храм эбит. Билигин смотровойга барыахпыт. Хайдай. Еще восхождение. Ата бэҕэһээҥҥи көһүү бар да? Кырдык бар ха. Заднийга оны булка бербитай. Көрдөххө көннөрү курдук эрээри туруору баайынан тахсан иһэбит. Хаан тыҥатын анара аҥаарыттан хаалларан баран иһэр. Да? Ой. Тахсан иһэммин интэриэһинэй массыынаны көрөн тохтоотум. Японияҕа маннык курдук массыыналар элбэх хайалар. Киһи көрөн ваа ханна? Бу турарбыт да иһин диэн. Volkswagen. Ханнык хаһыс сериятын билбэппин. Аутентичный баайдык көстөр. Япония туга айылҕатыгар. Почти кэллибит. Дронунан көппөккүт, утуйа кэлбэккит, велосипединэн айаннаабаккыт. Кэллибит, штатив эмиэ көҥүллэммит диэтилэр. Онно бу манна биир мөһөөх иэн төлүүбүт. Манна ууган биһаан киирэн. Блогерскай час. Ха бэлэмҥит то истиэппин бэлэмҥит до барда. YouTuber? Yeah. YouTuber. YouTuber, yes. I'm, I'm YouTuber. Гонконг. Stay here. Are you okay? Ah. Shine, Ah, it's not your wife? Girlfriend. Girlfriend. Ah, only girlfriend. Ah, okay. Баҕар булуох Гонконгтан сылдьар дьону көрүстүм. Онно бу Кытай Кытайга киирэр эрээри Гонконг туспа бэйэтэ валюталаах. Көрүҥ бу. Эргитэн көрдөрөбүн. Туспа валюта. Интэриэһинэй дии. Вроде би страна, но ол куоракка да. Биир дойду эрээри туспа башча дойду курдук эбит. Чоккай дии. Хаһан эмит ыйдьахпыт Гонкоҥҥа. Поехали. Гонконг доллар стен. Гонконг доллар. Курктаайын куртугай. Чуй ха. This is plastic. Пластик. Plastic. Оо. Курдур көстөр. Көстөбүн да хараам көстөр. Ханнары манна хаччы көрбүтүм ээ. Египетке бар мын хаччы. А, Прозрачный ме. Туха ме бабыт. Абу Турция? Абу Дабига ме бутагата да? А, не знаю, не Арабский помню. Эмираты ме ханнык эрэ манна курдук. 180 yen. 80 yen. 80 yen. 180 yen. Around. Around. Кып-кырдык бүлікке қарай. Раз, два, три. Конбанба. Раз, два, три. Конбанба. Ол эбэтэр үтүө киһиннэн диэн японскайды. Хас күн буолла Япония Тохта, бүгүн буллаҕына сүрбэ алтыс, биһи 11 кайбыт уже 16 күн бир. 16 күндэ. Бара турар. Да? 16 күн. Насыщенный байта кыдьабыт. Олох ханаабытыгар ый курдук кыдьыбыппыт. Автоманияны кытта блок уһул буолабыт. Айхан жос көрдүү сылдьар. Маша дико. Обзор боҕот дрифт оннук маннык. Автомания YouTube каналыгар кирэҥҥит бары суруйтарын олус интэриэһинэй качественный сюжеттары Где он контент бар дьиҥэ контент автомания. Биһиги Японияҕа сылдьыппыттан сылдьаҕын астына сылдьабыт. Билигин даҕаны сылдьан бүтэрикпит. Өссө бу билигин кимник Осакаҕа барбыт. Хасса мин Киотоҕа бара сылдьам, уолаттар Токиоҕа бараллар. Онно салгыы Алгы обзордар, блогтар устабыт эмиэ. А так би хас куораты кэрдит больше болса Токио, Осака, Киото, Якогама, Нара, диэн бара. Нара. Чэ бес. Кавасаки дедин? Кавасаки диэбэтим. Нагоя дедин? Диэбэтим. Дьэ Хэтте. баар. Хэтте булбут. Так. Нта хэтте куорат а. Ханна ханна гостиницаларга хыппытын вообще Вообще не знаю. Умная хыппыт. Каждые 2-3 дня саҥа номердар. Үнүргү биэриттэн биһиги түмүктээбиппит, эмиэ түмүккэ айханныын олороммут кэпсээбиппит Япония туһунан интэриэһинэй түгэннэри. Ол курдук эмиэ билигин хатылыахпыт. Хай. Э, хатылыахпыт буота. Халгыахпыт. Салгыахпыт. Эбиэхпит. Автосалоннар японецтарга уонна кэлии дьоннорго башатыннык сыһыналлар. Ол эбэтэр автосалонтан японец кэлэ массыына тылыһар уонна дьиэтигэр баран баран төһөр бириэмэннэн кэлэн төннөрүөн сөп. Хаччытын полностью возвраттыахтарын сөп. Онтон кэлии дьоннорго оннук сыһыан суох. Онон эмиэ японецтар маннык туохтаахтар, сыһыаннаахтар. Кэлии дьоннору гайджин диэн ааттыыллар. Гайжин. Гайджин. Гайджин. Гайджин диэн ааттыыллар. Японскай кафелар, рестораннар баалар. Ол эбэтэр онно киирдэххинэ посторонним вход воспрещен. Это ресторанистарга киирии көҥүлэммэт диэн. Онон вежливо тахамар. Вежливо отказтыыллар еще баайдык японецтар. А, ну, или бүтте. Кымын алыр. Он не japanese Сургин бар болды. Коничва дейді. Арай масынынан айнаан иһэн суоппар аргыспит буоллун, эбэтэр пассажир аргыспит буоллун, полиция тохтотто уонна барыларын буруйдуулар поголовно. Массыынаҕа олорооччулар бары кыттыгастаах буолаалалар. Билэр этиҥ Уу, хантан? Дикэй да? Да, ну да. Ол иһин үчүгэй бабыраабыла дии саныыбын. Ол эбэтэр ким эрэ аргылаах буоллаҕына эн эмиэ эппиэтинэскин барыларыгар ылыахтааххын уонна все ким да барбат массыынанан диэтэ. Ты себе. Хэп идея. По идее, ага. Идеальные условия. Ну, очоҕуна били минимализируйдуулар ба алкогольное вождение. Ремень эмиэ какие-то сүрдээх строгайдар. Арба. Вообще кэтинэ сылдьахтаах. Даже таксига киирэн ременгитин кэтинин оччо биирдэ барабыт. Үнүр автобуска эмиэ бу эрдэ манна көрбүккэ буолла. Автобуска киирэн олор бутун кэнни биирдэ айанныыр массыына. Ыныр кырыһыбай дии. Киһи маны көрө-көрө олорор дии онно. Россияҕа 104 мөлүйүөн киһи олорор. Онтон Японияҕа 120 мөлүйүөн киһи. Кып-кырык, кып-кырык маннык остров, островка аха. Сүрдээх насыщенныйдык олороллор, куораттар эмиэ хотору-хотору кэлэллэр, хорохторо ситимэ бара турар. Бүппэт даҕаны. Сибээс ханна даҕаны тупик гыммат, постоянно интернет бар. Ото киһи итини масштабыттан сөҕөр. Аха, сөҕөр. Хайдах батан олороллор иччирбэх Во, киһи диэн. во. Мин туга бих марам. Максан до Япония таһабытым бат дьен таһагар стройка бодро дьен. Күнүк нүгө ваше. Сеттелер. Сеттелер красавчик. Бу биһи гостиницабыт аттыгар стройка бодро дьен. Улахан небоскреб. Заметил да хохто? Баша тыга хох. Уныр улахан сведение. Э, тох. Точно бары. Строение дьэ. Здание, о, здание турар. Дьон атын аһар, дьон хаамаллар, аһыылар. Уна кран турар, үлие турар вашалах. Ыппырас тохто звук лишний хох. Ну, не, короче. Город ортотор стройка бар. Никому не мешает. Звук диэбиккэ хайвей да? Хайвейдерге хайвейдерге кытытынан любой поезд табылынан хайвей да болымын кытытыгар булакка көрбүп колу. Хуол кытыты барда маны истини курдук туралар. Ити шумоизоляциялар. Тыаһа барбатын диэн. Мэһэйдээбэтин диэн. Хайвей диэн билэллэр ини? Хайвей диэн. Ол аата Скоростной сол платный, онон туох баар Японияны бартамын уһун сол бар, короче. Куораттан куоракка бар, ол солон барахана. Төлүүгүн и спокойно айанныйын. Бис скоростынан. Пробка пробок. Вообще светофорга аяқта кэлэр. Онно куорат үрдүнэн да аһар буллаҕына үрдүнэн сылдьар. Шибай штука те. Спортивный площадканы мин аҕыйах баҕайыны көрдүм. Э, тохто! Хайдах аҕыйах? Вообще ох спортивный площадка. Абсолютно ох. Биһиэхэ дьук сырга бар, ханна Европаҕа Россияҕа бааллар. Манна вообще практически, практически вообще ох. Вообще ох. Спортивный площадка диэн понятиелар ох. Паркалара аҕыйах. Парка олус аҕыйах. Храм да туох төрө буоллаҕына бааллар. Святыня да туох а так вообще хохтар паркалар. Той тахана это билигин да аһарбытым курдук аҕыйахтара эбэт. Э, элбэхтэр эбэт. Кыракый площадь. Ол иһин нуждаемся для Башы маннык. Муравейник курдук аа. Но эмиэ даҕаны дьон элбэх тибэккин дии. Таһа Ага. Все в офисах они, надеюсь. Үле олоролор. Мусорка хуох. Иджи жамбырдын. Хасыр тақаған онда били. Проблема де. Да, ну курдук. Мен Биһиэхэ проблема курдук. Хасыдал бут соғым. Киһи аҕалым гостиница. Ата мен мен күдүгүн де. Аны маннык биле керек. Туох бар, лайфхак бар. Супер этохторга киирэн. Lawson, 7-Eleven, олорго мусор бар болар супермаркеттерге. Обычный поездка куораттан куоракка барарга вип места баалар. Ол эбэтэр эн дополнительный төлүүгүн уонна вообще четко удобно олороҕун. Туран эрэн бытах. Мыныны киирэн дьүтүм. Э, да? Оны киирэн олордо олоробун чөй баһытык. Оны Как всегда кирпичи. Хаса да барбытым бытта били. Монолитсы устары. Онно барам утуябытым киирэн бир час. Онтон киирбитим, тахыбытым, онтон кэлэрбэр оннукка жолордоом деме. Ай киирим үчү байыппыт киир олорбутум. Арай кыргыттар келлер икки. Онна сок раздавайды хидилер. Ким атлахар атлахар атласпати. Оны киирэн бараңын маннык карточканан үһәттер тыш кынырыктаабыт. Очоонно мантыкаң уотун көҕөрөн хаалыахтаах. А так барылары кыһылынан умайан турар. Мин төлөбөтөх буллам. Аны ким төлөбөтөҕө көстөн кэлэр. Мин тугум хуох картам тутум. Аны кие олор нэстем. Аны кэлем а баһаалыста мантан бараат дииллэр да. А хорошо диим. Аныгыска остановкаҕа общий вагоҥҥа көспүтүм. Уже туран айаннаабыт. Ничего себе. Каспий туһунан эппэтаан бытты ме. Мин эн соҕа. Казахстан картада үлэлиир Каспий банк красавчиктар. Чоккой вообще. Хатан оҥотторбутум да үчүгэй эбит. Международная карта курдук туһана сылдьабын. Казахстаҥҥа баар хахаларынан кинилэргэ карталарыгар Сбербанҥа ыытабын хаччы, оны кинилэр миэхэ Каспий бар ыыталлар. Весь трансфер. Четко. Удобно? Базар нет. Мин тугу барым. Насчет зонтиков. Билэн хайда тема это. Зонтикта хадьаан таһадьы. Ардах түһэр түһэр. Оны ханна керек эбэһэт маҕаһыын иннигэр дуу, торговый центрга дуу эбэһэт входка аппарат бар маннык үчүгэй бай. Зонтикы оны угаҕан, зык, сразу пакетына халар полностью. Ну, он спокойно пакеттемы зонтика сухойдук идея. Ла-ля тополя, что туда-сюда. Да? Мен зонтика хох боламын билбэктэ Ас коннук шибай. Просто падах түһэр, бөлүүт маны ким не болар? Теби по, теби по. Теби. Да, теби, потом көрөп, аппарат, у, жонно угал, он баралар шибай. Вообще капец до мелочей придумано. Продумано. Да. Эх, киһи сөҕөр дьоно японецтар. Япония, японецтар. После Японии барта куорат кэллээк Ты билбэтим, мин бу күһүн Америкаҕа былаанныыр этим. Кыһын чугаһыгар. Ону уже ол баҕам хадыр уостан эрэр диэбит курдук. Уже хачча барыан баҕарбат буолаабыт. Мин хаста кейтен иһиттим Дубайга уонна Япония хартаххана все города будет ман диэптэрэ. Не очень диэптэрэ. Та Дубайы билбэтим. Дубайга Мин просто Дубайга уонна Япония хаттым и все не Посмотрим. Днях того, кто я. Приложение велосипедтарга, самокаттарга үлэлээбэт. Ол эбэтэр вообще хатан хайбаккын. То биһиэхэ. Хачайдаабаккын Да, табыллыбат, короче. Местный дьоҥҥо эрэ табыллар, биһиэхэ табыллыбат. Поэтому аренда великов, самокатов трудновато диэххэ Или маннык наличканан эрэ ылар дьонтон ылыхнана. И то... Кэпсээппит бутахты. Кэпсээп курдукпут. Да? Ага. Бар бэйэн кэпсээбитим блоккар. Светофордара фора береллер. Ол эбэтэр манна кыһыл тыкта, оны эйиэхэ күөх тыкта. Ону буолна биһиэхэ одновременно уларыйалар дии. Онтон манна кыһыл кыһыл тыкта массыыналар тохтообуттарын кэннэ где-то 5 секунд буолума биирдэ эйиэхэ көҕөрөр. Сразу маннык бара турбаккын. Безопасность. Да, да. Шибай. Даже туох пешеходка туораан истэххинэ тыгар бат, э, маргайдыр быты светофор эйиэхэ, от күөх. Онно булан биһиэхэ час бир бүтэр быты. Секунд пять, ок ок сүрэҕин дьэ. Килэнкэ целый биус на хайа маннык короче. Уонна кытарбытын кэннэ японецтар эмиэ хааман баран хаалаллар. Ону билэллэр. Спокойно. А, скамейка хаайах вообще. Ханна да хоох. Скамейка да хоох, мусорка да хоох. Хам да хам, хам да хам. Паркаларга киирдэххинэ булаҕын бу жестко көрдөөн бу парка. Бу ваш единственный, грубо говоря, почти. Дьэбиттэн күбөчүмүтэ хааман кэллибит дии. Атын хаан. Шибай локации. Чөккө. История про эту локацию мы не знаем, к сожалению, а так билбикки. Туора куртой хит диэптэрэ. Оны сутугун интэриэһинэй көрдүҥ биллиҥ айхан. Дина бар, Дина бар, Дина бар, да. Сурмутум дохтумин. А, там, как всегда, самая проблема что? Кып-кыра ааннар, кып-кыра проемнар, кып-кыра душевойдар, миэхэ наһаа эрэйдээх. Дьиҥэ уруоһум наһаа уһун бытыга. Для европейцев, да, метр агон алта да, икки до, нормальный нем болар. Манна тоҕо эрэ ааннар барта маны миэхэ бачча буолалар, хааспар дылы диэххэ Входной аан, межкомнатный аан да буоллун, маннык буолар проблема. Конечно, бастаан үөрэнэҕин, потом в конце уже сигнай дьарыйаннар, мантан күһэ дьаха халаан иин. Бөтүм меня вообще чөккөй. Меха нам курдук Япония олох. Вообще по всем параметрам. Макс тақа Мин саха дьоннор иин барыта. Макс таҕаста таһадьы бүтэ все. Бәйде кэлиэн хиджи хиджи Фудзи хайа көстөр түгэннэрин аҕар буллахха биир сыл устата кини 75 бырыһыан эрэ 75 бырыһыан көстүбэт. Оны 75 бырыһыанын көстөр. Онон көрбүт буоллаххына счастливчик. Счастливчик. Биһи счастливчик диэхпин хэп. Явно. Биһи кэлбиппит. Харсынар сразу пош турабата ол нагала. Бабын демана тут. По көрдүүт, сойдуут, уһулуут, подсъем элбэх барда. Киһа да харсынар уже все да. Прощай да. Харсыныгар уже мен эрэ көрбүтүм. Сэргэти турум. Онно битте. Вообще застали такой момент биһи. Ох. Онор кырыгай ошон. Хайа турар маннык идеальный, как в рисунках, он үһэтэ барта хаар, онно четко турар, уверен. Вика, привет тебе. А? Вико? Вика, привет. Амина тут. Солнышко моя, любовь моя, привет еще. Уонна бу эһи кэлэр биэриилэргэ көрүөхпүт мин Киотоҕа сылдьарбын. Уу, мсырым мсырым. Киото диэн олус Чэ көрөөрүн. Хайа, спойлердааппын. Тихо, тихо. Киото не башшэһэ. Это бу история. История. История Японии. Япония, где он навар. Все красоты, все эти традиционные храмы. храмы. На каждом шагу. Красота, короче, вообще. Антон Токиоҕа барабыт. Биһи Токио бастаан. Бу Макс барда, биһи Токио барды. Манна столица, манна красота. Эне ход. Такалия. Вот рехитя. Онно Токионы көрдөрүөхпүт. Токио сарсыарда күнүскү көстүүлэрин, киэһээҥҥи көстүүтүн, били главный уулуссаны игин диэбит курдук. Один день без Макса это отдых. Биэрилэрбитин көрөргүтүгэр. Ага, дальше маннык көрө турун. Баша бу тух кыракый мини-сериал курдук буолтурар биһиэхэ диэххэ бу Макс влогугар, автомайна да влогугар олох конкретный мини-сериал. Отой маннык превью, тизер туох буолар барыта көстөр, так что доҕоттор чүбэлик таастаҕына чэй ылан баран ду чипсы ылан баран ду мин короче Макса реально чипсы ылабын эрдэ мусок ылабына уу тоҕо үчүгэй дии үчүгэй бата оннук көрөҥҥүт эһиги поддержкалыыр биһитинэ диэххэ да оннук просмотр четко наар этерим курдук кырын саҕатын кэҥэтин сайдыҥ кэҥээҥ аан дойду олус кэрэ. Бес Роман. Аныскы биэрилэргэ көсөххө диэн. Көсөххө. Хай.